بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Цо чияс вакъфу абунани, гьаб жоялдасан бачӀараб доход тӀагӀамлъун кьейин абун, аварагасе гьелъул кириги гьабун, дибирасе гъолдасан босизе бегьулищ, бегьуларебищ абун, гьелъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, Зайнуддинил мугӀалим Замзами абулев гӀалимчиясде цӀеханин абун, вакъфу абураб жоялдасан бачӀараб доход тӀагӀамлъун кьезейин абун, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кириги кьун, цинги гъоб вакъфуялда тӀад балагьулев чиясе бегьулищин абун гъолдасан тӀагӀам кьезе, гъоб вакъфу абураб бакӀалде рещтӀарав чиясе гьалбаздасан, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, мавлид моцӀ гореб цогидаб моцӀаца, яги бегьуларевщин абун, гьединго къади дибирасе бегьулищин абун, гъолдасан кваназе гъосие ризкъи бихьизабун гьечӀонани, бусурбабазул боцӀи букӀунеб рукъалдасан, гьединго бечедал бусурбабаздасанги. Цинги гъо Зайнуддинил мугӀалим Замзамияс жаваб гьабунин абун, бегьулин абун, вакъфуялъухъ балагьулев чиясе жинца гъоб рехсараб вакъфуялдасан бачӀараб доход буссинабизе рехсарав чиясе, ай гьалбазе, гьединго дибирасеги бегьулин абун гьелдасан жинца кваназе, гьеб садакъа букӀиналъе гӀоло. Дов дибир жив ватичӀонанани, жинда лъалевлъун гъов садакъаде кьурав чи, гьединго гъов садакъаде кьурав чиясда дибирги лъалев гьечӀонанани. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: قال السبكي: لا شك في جواز الأخذ له، وبقوله أقول لانتفاء المعنى المانع. Субки абулев гӀалимчияс абунила, щаклъи гьечӀин абун, гъов дибирасе босизе бегьиялъулъ, гъолдасан, ай гъоб вакъфу абураб жоялдасан жиндир доход тӀагӀамалъе кьезе абун буссинабураб, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кириги кьун, гьелдасан дибирас босизе бегьиялъулъ щибниги щаклъи гьечӀин абулеб буго Субки абулев гӀалимчияс. Гьеб Субки абулев гӀалимчияс абураб рагӀиялдалъун дицаги абилин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ай щибниги щаклъи гьечӀогун, гъов дибирасе босизе бегьулин абун, ай гъодинан байтул-малалдасан жиндие ризкъиги бихьизабун гьечӀонани, гьединго бечедал бусурбабаздасан гъосие ризкъиги кьолеб гьечӀонани, гьединго гъов садакъаде кьурав чиясда гъов лъалевги гьечӀонани, гьединго дибирасда гъов садакъаде кьурав чиги лъалев гьечӀонани, бегьулела щибниги щаклъи гьечӀогун дибирас гъолдасан босизе. Щайгурелъул, гъов гъоб босиялдаса нахъе чӀвалеб щибниги магӀна батунгутӀиялъе гӀоло. Ай, гъов гъолдаса нахъе чӀвалеб жо букӀинанила, дибирасулги дов чиясулги связь букӀарабани, жакъа нехеца абухъего. Гьединан гъов гъолдаса нахъе чӀваялъе щибниги магӀна букӀунгутӀиялъе гӀоло дицаги абилила щибниги щаклъиги гьечӀогун, дибирасе гъоб вакъфуялдасан бачӀараб доходалдасан босизе бегьулин абун. وإلا يحتمل أن يكون كالهدية، ويحتمل الفرق بأن المتصدق إنما قصد ثواب الآخرة، انتهى. Гьединан гьечӀонанийила, ай, дибирасда гъов садакъалъ кьурав чи лъалев вугонани вакъфу абурав чи, яги гъов вакъфу абурав чиясда дибир лъалев вугонани, ай связь бугонани, мисалалъе босун, гьеб мехалъ рес бугила гъоб вакъфу абураб жо жиб букӀине сайгъат гьабун дибирасе кьолеб жоялда релълъун. Сайгъат гьабун кьураб жо дибирасе босизе хӀарамаб бугила. Ай шартӀал ругин хъвалеб буго гьеб хӀарамаб букӀиналъе ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьеб шартӀалдасан буго гъоб сайгъат гьабун кьолев чи жив вукӀин, жиндир гӀадат бихьинчӀолъун гъов дибирас бетӀерлъи гьабилалда цебе, дибир дибирлъун вахъиналда цеве цебе кьолеб букӀинчӀо гъос гъосие. Гьанже дибирлъун тараб мехалъ кьолеб буго. Цо гьеб шартӀ. КӀиабилеб шартӀ буго гъов сайгъат кьолев чи дибирас бетӀерлъи гьабулеб бакӀалда вукӀин. Гьединго дибирасдехун гъосул дагӀбади букӀинги. Гьеб лъабабго шартӀ бугонани, дибирасе кьураб сайгъат босизе хӀарамаб бугила. Гьеб сайгъат кьеялда релълъун букӀунила дибирасда гъов садакъа кьолев чи, ай вакъфу гьабун кьолев чи. Гьединго гъов вакъфу гьабун кьолев чиясда дибирги лъананани босизе хӀарамаб букӀин. Гьагъаб садакъаялдаги гъоб гьадият сайгъат гьабун кьолеб жоялдаги гьоркьоб бугеб батӀалъи букӀине рес бугила, садакъа кьолев чияс жинца садакъаде кьолаго ахираталъул кири жиндие щвезе абун ният гьабулел. Гьеб бугин абулеб буго садакъаде жо кьеялдаги сайгъат гьабун жо кьеялдаги гьоркьоб бугеб батӀалъийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وقال ابن عبد السلام: ولا يستحق ذو وظيفة كقراءة أخل بها في بعض الأيام. ГӀабдуссаламил вас ГӀиззица абунила, нехеца цеве жив рехсон ун вукӀарав, нехер мазгьабалъул гӀалимчияс, цо вазифа, хӀалтӀиялъул бетӀергьан жив рекъоларила, мисалалъе босун, Къуръан цӀалулев чи вуго. Гьанже цо чияс вакъфу абуна, гьаб вакъфуялдасан бачӀараб доход жинца буссинабунин абун, щибаб къойил Къуръаналдасан цо бутӀа цӀалулев чиясейин абун. Гьанже гъов вуго Къуръан цӀалулев чи. Гьанже гъос гъоб хӀалтӀи жинца жагъал абунани, хвезабунани цо-цо къояца. Ай цо-цо къояца сачковать гьавулев вугев, гьабулареб буго гъоб хӀалтӀи. Къуръан цӀалулареб буго. Гьеле гьев чи гъоб вакъфуялдасан бачӀараб доходалъе рекъарав гьечӀин абулеб буго ГӀабдуссаламил вас ГӀиз абулев гӀалимчияс. وقال النووي: إن أخل واستناب لعذر كمرض أو حبس بقي استحقاقه، وإلا لم يستحق لمدة الاستنابة. Ал-Имаму Нававияс абунила, гъов Къуръан цӀалулев чияс жиндирго хӀалтӀи жагъал абунани, ай гьабичӀонанани, гъос жиндирго бакӀалда гъов къояца, жинца хӀалтӀи гьабичӀеб къояца чиги чӀезавунани, гӀузру букӀиналъе гӀоло гъос гъоб хӀалтӀи гьабичӀони, Къуръан цӀаличӀонани гъол цо-цо къояца, унти букӀун, яги жани тӀамун, гьеб мехалъ гъоб вакъфуялдасан бачӀараб доходалъе гъов рекъарав вукӀин жеги нахъе хутӀулел. Гъов рекъарав вукӀунилан всё равногин абулеб буго ал-Имаму Нававияс, ай гӀузруги букӀун, гъос гъоб къоял реччанани гъоб Къуръан цӀаличӀогун, унти букӀун яги жани тӀамун, гъос жиндирго бакӀалда цоги чиги чӀезавунани, гъов гъолъие рекъарав вукӀин нахъе хутӀулел. Гьединан гьечӀонанийила, ай гӀузруги гьечӀогун гъос гъол къоял жалгъал гьарунани, хвезе гьарунанани, гъоб Къуръан цӀаличӀогун, хӀалтӀиги гьабичӀогун, гьеб мехалъ гъов рекъарав вукӀунарила, жинца гъов жиндир бакӀалда чи таравгӀан заманаялъ гъоб вакъфуялдасан бачӀараб доходалъе. فأفهم بقاء أثر استحقاقه لغير مدة الإخلال، وهو ما اعتمده السبكي كابن الصلاح في كل وظيفة تقبل الإنابة كالتدريس والإمامة. Гьагъаб ал-Имаму Нававияс абураб жоялъ бичӀчӀизе абунила, гъос абунаха, унтиялъе гӀоло гъос жиндирго хӀалтӀи чӀезе тананани, цо-цо къояца гъов жаргъал гьабунанани, жиндирго бакӀалда гъос чиги чӀезавунани, гъов гъолъие рекъарав вукӀин нахъе хутӀулин абун. Амма гъос гӀузруги гьечӀогун гъоб хӀалтӀи гьабичӀонанани, жаргъал гьабунани цо-цо къояца, гьеб мехалъ рекъарав гьечӀин абун. Гьелъ бичӀчӀизабунила гъов, жинца цо-цо къояца гъоб Къуръан цӀаличӀогун тарав чи, жив рекъарав вукӀиналъул асар жеги нахъе хутӀун букӀин, рекъарав вукӀин нахъе хутӀулеб букӀин гьелъ бичӀчӀизабунила гъос гъоб Къуръан цӀаличӀогун тараб гореб заманалъе, гъов гъохие рекъарав вукӀин гьелъ бичӀчӀизабунил. Ай, ал-Имаму Нававияс абураб жоялъ бичӀчӀизабулеб буго, гъоб, гъос жаргъал гьабичӀеб къоял, Къуръан цӀаларал къоялъ гъов гъохие, ай, вакъфалдасан бачӀараб доходалъе рекъарав вукӀин нахъе хутӀулеб букӀин гьелъ бичӀчӀизабунил. Ай, гъов жинца хвезарурал горел къоялъ. Гьебги бугила, ай, ал-Имаму Нававияс абураб жо бугила, Субки абулев гӀалимчияс жинда мугъчӀвай гьабураб жо, Ибну СалахӀ абулев гӀалимчияс мугъчӀвай гьабураб гӀадинан кинабниги хӀалтӀи-пишаялъулъ. Ай, жинца жиндир бакӀалда чи тейи къабул гьабулеб кинабниги хӀалтӀи, гьагъалда рехьон букӀунин абулеб буго Субки абулев гӀалимчиясги, гьединго Ибну СалахӀ абулев гӀалимчиясги. Мисалалъе босун, дарс кьейи, имамлъи гьаби, гьел руго жиндир бакӀалда чи тейи жинца къабул гьабулеб жо. Дарс кьолев чиясе гьалдасан бачӀараб доход жинца вакъфу гьабунайин абунаха, гьанже цо-цо къоял гӀузру букӀун, гъо дарс кьолев чияс реччана, жаргъал гьаруна, жиндир бакӀалда чиги чӀезавун. Гьединан гӀузру букӀун, гъос гъодинан къоял жаргъал гьабунани гъоб дарсал кьечӀогун, гьеб мехалъ гъов вакъфалдасан бачӀараб доходалъе рекъарав вукӀин нахъе хутӀулила. Амма гъос гӀузруги гьечӀогун гъоб жаргъал гьабунани, дарсал кьечӀогун танани рекъарав вукӀунарила. Гьединго имамлъиги гьединан букӀунила. Имамасе гьалдасан бачӀараб доход жинца вакъфу гьабунин абунха, гъов имамас гӀузру букӀун, гъов цо-цо къоял реччана, имамлъи гьабичӀогун, жиндир бакӀалда чиги чӀезавуна, гьединан гӀузру букӀун чи тананани, гъов, гъов вакъфуялдасан бачӀараб доходалъе рекъарав вукӀунил. Амма гӀузруги гьечӀогун цо-цо къоял реччанани, гъов имамас имамлъи гьабичӀогун, гьеб мехалъ гъов гъохие рекъарав вукӀунарила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехее гъодинан хӀалтӀулев чиясе абун вакъфу гьабунха, доб хӀалтӀи нехеца жаргъал гьабичӀогун гъодинаб куцалда гьабизе. Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.